Tuaj laij hav zoov na, tuaj laij hav zoov tab tom ua su no, tsis muaj tsis noj lawm. Pab no, pab tuaj yoov tshaib. Ntuj khaum, khaum khaum thiab roob ris, khaum khaum roob ris thiab ntses na. Qhov nraum peb pab kwv tij txiv tub peb tuaj laij hav zoov tsuag. Zoo na. Qab tiag tiag no, tsuas ntxim qab tiag tiag, tsis rau ti. No tsis qab tiag tiag.